sobotę 15 lutego w hali sportowej przy ulicy Stoińskiego w Końskich odbył się mecz piłki ręcznej, podczas którego zawodnicy KSSPR Końskie podjęli zespół AZS AGH Kraków. Konie uległy liderowi tabeli grupy D Świętokrzyskiej I Ligi Piłki Ręcznej Mężczyzn, kończąc spotkanie wynikiem 27-35. Drugie spotkanie na swoim terenie w tym roku kalendarzowym nie należało do łatwych. Konecczanie, którzy zajmują obecnie 6. miejsce w tabeli, podjęli przewodzący grupie D zespół z Krakowa. Mimo dobrych poprzednich spotkań w drugiej rundzie sezonu 2024-2025 tym razem nasi ulegli przeciwnikowi. Zarówno pierwsza połowa, jak i całe spotkanie zakończyły się dla KSSPR-u porażką. KSSPR Końskie plasuje się obecnie na 6. miejscu w tabeli grupy D I Ligi Mężczyzn. Za tydzień liga pauzuje, a kolejne spotkanie koni odbędzie się na wyjeździe 1 marca przeciw zespołowi Zagłębie Handball Team Sosnowiec.